Hoy comenzamos una nueva serie titulada Todo está bien. Today we begin a new series called Everything is Fine. Estoy seguro que la mayoría de ustedes ha visto este meme. And I'm sure that the majority of you have seen this meme before. La casa se está quemando, The house is on fire, pero bueno, todo está bien. but everything is fine. Y algunos de ustedes ahora mismo están sentados aquí And some of you right now are sitting in here, y tal vez están pensando, and maybe you're thinking, esa es mi vida en este momento. that is my life in this moment. Porque esa suele ser la respuesta que las personas dan Because that tends to be the response that people give cuando tú les preguntas, ¿cómo están? when you ask them, how are you? Todo está bien. Everything is fine. ¿Cómo está tu familia? How's your family? Oh, todo está bien. Oh, everything is fine. ¿Cómo está tu matrimonio? How's your marriage? De lo mejor, todo está bien. Oh, it's the best. Everything is fine. ¿Cómo está tu alma? How is your soul? Todo está bien. Everything is fine. Pero realmente nosotros sabemos But truly, we know en el fondo de nuestra vida, deep down in our lives, si somos honestos, if we're being honest, que no todo está bien. we know that not everything is fine. Tú no aceptarías esas respuestas en áreas importantes de tu vida. You wouldn't accept this response in important areas of your life. Por ejemplo, si vas a tener una cirugía For example, if you go to get surgery y te despiertas and you wake up y le dices al cirujano, doctor, ¿cómo salió mi cirugía? and you say to the surgeon, doctor, how did my surgery Oh, go? todo está bien. Oh, everything's fine. No aceptarás esa respuesta. You won't accept that answer. ¿Cómo? ¿Qué quieres decir con todo está bien? What do you mean everything's fine? Dime que todo salió perfecto. Tell me everything turned out perfect. Esposos, cuando ustedes miren a su esposa molesta Husbands, when you see your wives upset y le preguntas, ¿cómo estás? and you ask them, how are you? Si ella te responde con todo está bien, If she answers you and says, everything's fine, tú sabes que no debes de aceptar esa respuesta, you know that you shouldn't take that answer porque no es cierto. because it's not true. Los padres cuando miran a sus hijos deprimidos, Parents, when you see your kids depressed les preguntan, ¿cómo están? and you ask them, how are you? Y los muchachos responden, And they answer you, no se preocupen, don't worry, todo está bien. everything's fine. Los padres saben que no todo está bien. Parents know that not everything is Y fine. tú quieres que tus hijos hablen contigo. And you want for your kids to talk to you. Porque como padre tú quieres ayudarlos. Because as a parent, you want to help them. Y continúas preguntando And you keep asking hasta que finalmente ellos abren su corazón until they finally open up their hearts sobre el problema que está por debajo. about the problem that is underneath. ¿Por qué será que en nuestras vidas Why is it that in our lives nos decimos esta mentira we tell ourselves this lie y nos esforzamos por creerla tanto and we try so hard to believe it y creer que todo está bien? and believe that everything is fine? Y en esta serie vamos a estar hablando de áreas And in this series, we're going to be talking about areas en las que a menudo no nos sentimos bien. in which we frequently don't feel fine. Porque debajo de esa frase Because underneath this phrase está la verdad. is the truth. Hoy podrías decir, Today, you could lo say, puedes escribir, and you can write this down, todo está bien, pero estoy en un valle, everything is fine, but I'm in a valley. estoy luchando, I'm struggling. estoy en una temporada oscura, I'm in a dark season. estoy en un momento difícil, I'm in a difficult moment. estoy en un valle. I'm in a valley. Pero los valles no son zonas aisladas. The valleys aren't isolated areas. Si ves un valle, siempre hay una montaña. If you see a valley, there is always a mountain. Si ves una montaña, siempre verás un valle. If you see a mountain, you will always see a valley. Porque las montañas y los valles crecen juntos. Because mountains and valleys, they grow together. Siempre hay ambas cosas. There's always both. Y esa es la imagen de la vida. And that is the image of life. Déjame darte algunas cosas sobre los valles. Let me give you some things about the valleys. Número 1. Number one, Los valles son parte de la vida. valleys are part of life. Ojalá pudiera decirte en esta mañana I wish I could tell you this morning que si simplemente tuvieras suficiente fe, that if you simply just had enough faith,
podrías vivir una vida libre de valles. You could live a life free of Y valleys. eso sería muy bueno, And that would be so good. pero eso no es cierto. But that is not true. Todos experimentamos montañas y valles y a veces al mismo tiempo. We all experience mountains and valleys, and sometimes at the same time. Por ejemplo, si tu matrimonio va muy bien, For example, if your marriage is going very well, pero uno de tus hijos está tomando decisiones horribles. but one of your kids is making really bad decisions. Tu trabajo está increíble. Your job, work is incredible. Obtuviste un aumento y tienes gracia con tus jefes. You got a raise and you found favor with your bosses. Pero tu salud no va bien y tus emociones son débiles. But your health isn't going so well and your emotions are weak. Tal vez tus relaciones con tus padres está floreciendo, Maybe your relationship with your parents is flourishing, pero tus amistades están fracasando but your friendships are failing. y te sientes completamente solo. And you feel completely alone. Cimas de montañas y valles. Mountaintops and valleys. ¿No sería bueno vivir una vida Wouldn't it be good to live a life de una cima de la montaña a la otra? where you go from one mountaintop to another? ¿Por qué la vida no puede ser así? Excuse me, why can't life be this way? De una cima, de una montaña a otra. Going from one mountaintop to another. Por ejemplo, te casas For example, you get married y no tienes peleas y nunca tienes discusiones. and you never fight and you never have any disagreements. Oh, eso sería maravilloso. That would be wonderful. Y de repente tienes hijos. And then all of a sudden you have kids, Todas las mañanas se despiertan con deseo de hacer un devocional. and every morning they wake up wanting to do a devotional También con mucho deseo de leer la Biblia. and wanting to read the Bible so much. Sus cuartos están limpios y ordenados. Their rooms are clean and organized. Están sacando puras A's. They're getting nothing but A's in school. Te están lavando el carro They're washing your car, y nunca tienes que corregirlos. and you never have to correct them. ¿Por qué la vida no puede ser así? Why can't life be like De una this? cima de una montaña a la otra. From one mountaintop to another. Pero esa no es la vida. But that is not life. La vida está llena de cimas de montañas y llena de valles. Life is full of mountaintops and valleys. Viene con grandes problemas It comes with many problems y con grandes decepciones. and many disappointments. Esta es la razón, número 2. And this is the reason, number 2. Los valles limitan tu visión. Valleys limit your vision. Y de repente oscurece y no puedes ver. And then all of a sudden it gets dark and you can't see. Cuando no tienes visión del futuro, When you don't have vision for the future, pierdes la esperanza en el presente. you lose hope for the present. Y algunos de ustedes han perdido la esperanza en el presente. And some of you have lost hope for your present Porque no puedes ver hacia dónde te llevará el mañana. because you can't see where your tomorrow will take Y you. empiezas a preguntarte, And you begin to ask yourself, ¿dónde está Dios en medio de mi valle? where is God in the middle of my valley? Y esto nos lleva al número 3. And this takes us to number 3. Los valles son desalentadores. Valleys are discouraging. ¿No es cierto que cuando comenzamos a caminar por un valle, Isn't it true that when we start walking through a valley, cuando comenzamos a caminar por una situación difícil, when we start walking through a difficult situation, al principio sentimos que tenemos la suficiente fuerza de voluntad in the beginning we feel like we have enough willpower para luchar y seguir adelante? to fight and keep moving forward. Y decimos, llegaré al otro lado. And we say, I'm going to get to the other side. Pero luego realmente vemos lo difícil que es la situación. But then we truly see how difficult the situation is. Y en algún lugar en medio del valle comienzas a perder la esperanza. And at some point in the valley, you begin to lose hope. Nos cansamos, nos frustramos We get tired, we get y frustrated, sentimos como que Dios no nos está escuchando. and we feel like God isn't listening to us. Pero cuando miramos las escrituras, But when we look at the scriptures, es interesante que los valles representan varias cosas. it's interesting that the valleys represent several things. Primero, los valles eran lugares donde se libraban grandes batallas. First, the valleys were places where great battles were fought. Así que un valle es un lugar de batallas. So a valley is a place of battle, Pero también era un lugar de soledad but it was also a place of loneliness y un lugar de desesperación. and a place of desperation. Las escrituras mencionan el nombre de un valle The scriptures mention the name of one valley por el que muchos caminarían. where many would pass through. Lo dice el Salmo 84:6. And it says in Psalms 84:6, Atravesando el valle de Baca. as they pass through the valley of Baca, Un hombre interesante
para un valle. It's an interesting name for a valley, Puedes escribir esto. and you can write this down. Vaca significa llanto o lágrimas. Baca means weeping or tears. En esos días cuando la gente se dirigía a Jerusalén, And during these days when people headed to Jerusalem, muchos tomaban un camino que les exigía pasar por este valle, many took a path that required them to go through this valley, el Valle de Baca. the valley of Baca. Los árboles en este valle crecían altos, grandes, The trees in this valley grew so tall, y la savia brotaba de los and the árboles. sap flowed from the trees. Entonces literalmente parecía que los árboles estaban llorando. So it literally looked like the trees were crying. Es por eso que el Valle de Baca se traduce de diferentes maneras en las Escrituras. This is why the valley of Baca is translated in many ways in the scripture. Se le llama el Valle de It's Lágrimas. called the valley of tears. Se le llama el Valle del Llanto. It's called the valley of weeping. Se le llama el Valle de la Pérdida. It's called the valley of loss. Me pregunto si esto podría describir el valle I wonder whether this could describe the valley al que estás enfrentando hoy. that you are facing today. Y algo puede suceder en el valle. And something can happen in the valley. Número 4. Number 4, Los valles pueden convertirse en tu hogar. valleys can turn into your home. Porque se suponía que íbamos a pasar por el Valle de Baca, Because we're supposed to pass through the valley of Baca, no a crear un hogar allí. not create a home in it. Pero lo que sucede muchas veces en la vida de las personas, But what happens many times in the lives of people que la dificultad que ven is that the difficulty they see, la empiezan a llamar algo normal. they begin to call it something normal. Y establecieron una tienda, And they set up a tent y dicen, and they say, sé que esto no es lo mejor, I know that this isn't the best, pero esto está bien. but it's fine. Estoy bien. I'm fine. Todo está bien. Everything is fine. ¿Cómo está tu vida en el valle? How's your life in the valley? Bien. Fine. Ya me estoy acostumbrando. I'm getting used to it. Y hasta ponemos una fogatita And then we even set up this little fire para preparar el cafecito to prepare the coffee y ahuyentar los mosquitos. and keep the mosquitoes away. Y empezamos a decir, And we begin to say, así es como siempre me voy a sentir, this is how I'm always going to feel. así es como siempre será mi vida, This is how my life will always be. siempre voy a luchar, I'm always going to struggle. mi familia siempre será así de disfuncional, My family will always be this dysfunctional. siempre trataré así con los conflictos. I will always handle conflicts like Y this. empezamos a vivir And we begin to live en un lugar in a place donde Dios nunca nos llamó a vivir. where God never called us to live in. Se suponía que tenías que atravesar el valle, You were supposed to pass through the no a valley, quedarte a vivir allí. not stay in the valley to Y Dios live. comienza a preguntarnos, And God begins to ask us, ¿por qué estás construyendo un hogar why are you building a home en el lugar de lágrimas, in the place of tears, en el lugar de dolor, in the place of pain, en el lugar de la pérdida? in the place of loss? Dios nos comienza a preguntar todo eso, God begins to ask us all these things porque muchos de nosotros because many of us, convertimos nuestros valles we turn our valleys en nuestro hogar. into our home. Cuando Dios dice, When God says, si yo tengo un hogar listo para ti, I have a home ready for you, un hogar lleno de sanidad, a home full of healing, un hogar lleno de gozo, a home full of joy, un hogar lleno de propósito, a home full of purpose. y de repente te encuentras atrapado en tu tienda. And then you suddenly find yourself trapped in your tent. Tu tienda se convierte en tu prisión Your tent becomes your prison, y tu prisión se convertirá en tu tumba. and your prison will become your grave. Yo no sé en qué clase de valle tú estás, I don't know what type of valley you're in, pero Dios nunca nos llamó a vivir en uno. but God never called us to live in one. Y si vas a salir del valle, And if you're going to come out of the valley, número 1, number 1, abre tus ojos al Dios que camina contigo en el valle. open your eyes to the God that walks with you in the valley. No sé con quién estoy hablando en esta mañana, I don't know who I'm talking to this pero morning, tal vez estás aquí but maybe you're here y te sientes completamente solo. and you feel completely alone. Pero quiero decirte But I want to tell you que Dios está contigo en el valle. that God is with you in the valley. Estás en este cuarto lleno de gente, You're in this room full of people, pero por dentro te sientes
solo en el valle. But on the inside, you feel alone in the valley. David lo dijo, David said Salmo it. 23. Psalm 23. Aun cuando yo pase por el valle más oscuro, no temeré, Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil. porque tú estás a mi lado. For you are with me. David está diciendo, este lugar está muy oscuro, David is saying, this place is too dark, pero no estoy solo. but I'm not alone. Entonces no dejes que tu valle te mienta, So don't allow your valley to lie to you, de que tú estás solo y que Dios está ausente. to tell you that you are alone and that God is absent. La presencia de un valle en tu vida The presence of a valley in your life no indica la ausencia de tu Dios en tu vida. doesn't indicate the absence of your God in your life. La verdad es, The truth is, los valles tienen una forma de llamar nuestra atención. valleys have a way of getting our attention. Porque cuando estás en un valle, Because when you're in a valley, de repente te encuentras pensando en Dios. you suddenly find yourself thinking about God. David lo hizo. David did it. Y él dijo, aunque esté atravesando por mi valle más oscuro, He said, though I am walking through the darkest valley, tú estás conmigo. you are with me. Porque en la cima de la montaña, Because on the mountaintop, la gente tiende a olvidarse de Dios. people tend to forget about God. Se olvidan que Dios los ayudó a pasar por el valle. They forget that God helped him to go through the Y valley. cuando están pasando por un buen momento en sus vidas, And when they're going through a good moment in their lives, quieren llevarse el crédito. they want to take the credit. Porque en la montaña sonreímos. Because on the mountain we En la smile. montaña nos sacamos selfies. On the mountain we take selfies. En la montaña caminamos con confianza. On the mountain we walk with confidence. Pero no nos sacamos selfies en el valle. But we don't take selfies in the valley. Porque los valles llaman nuestra atención. Because the valleys get our attention. Porque cuando la vida te trae a un valle, Because when life brings you to a te valley, traerá a tus rodillas. it will bring you to your knees. Porque los valles me hacen pensar en Dios. Because the valleys make me think about God. Los valles me hacen pensar en la oración. Valleys make me think about prayer. Y me doy cuenta que yo no soy mi fuente. And I realize that I am not my own source. Me pregunto si Dios está tratando de llamarte la atención hoy. I wonder if God is trying to get your attention Ahora no today. olvides esto. Now, don't forget this. Dios nunca causará el valle, God will never cause the valley, pero puede usar el valle para llamar tu atención, but He can use the valley to get your attention para que examines la fuente de tu fuerza. so that you can examine the source of your strength. Salmo 84. Psalm 84. Bienaventurado el hombre que tiene su fortaleza en ti, en cuyo corazón están tus caminos. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on pilgrimage. Porque Dios es mi fuerza en este camino. Because God is my strength on this path. Así que no pondré mis fuerzas en mí mismo, So I'm not going to put my strength on myself, sino que he conectado mis fuerzas contigo, oh Dios. but I have connected my strength to you, O God. Y sigue diciendo, And it continues to say, atravesando el valle de Baca. as they pass through the valley of Baca. Entonces cuando voy por ese valle me doy cuenta So when I'm going through this valley, I realize de que Dios está conmigo. that God is with me. Ahora, el valle solo está en medio de la jornada. Now, the valley is only in the middle of the journey. Esto me lleva al número 2. And this takes me to number 2. Los momentos en el medio no son tus momentos finales. Middle moments are not your final moments. El enemigo quiere detener tu jornada The enemy wants to stop your journey para que te rindas a la mitad, so that you can give up in the middle, para que te detengas en el medio. so that you can stop in the middle. ¿Sabe por qué? And do you know why? Porque el enemigo quiere que mueras en el valle, Because the enemy wants you to die in the valley, para que el valle se convierta en el sepulcro de tus sueños. so that the valley can become the graveyard of your dreams. Pero quiero decirte en este día But I want to tell you today que tu momento en el medio de la jornada that your middle moment in the journey no es tu momento final. is not your final moment. Sé que estableciste una tienda, I know you set up a tent. sé que empezaste a llamarle tu hogar, I know you started to call it your home. de hecho hasta empezaste a pintar las paredes In fact, you even started painting the y walls colgaste algunos cuadros, and you hung some pictures. pero es hora de mudarte. But it's time to move out. Dios te está diciendo hoy, God is telling you today, es hora de salir de tu tienda, it's time to come out of your tent. es hora de seguir caminando. It's time to keep walking. Eso es solo
una temporada. That is just a season. Eso también pasará. That will pass as well. No es una sentencia de cadena perpetua. It's not a life sentence. Es un camino. It's a path. No es tu hogar. It's not your home. Es hora de decir y salir. It's time to say and come out. Porque esto no es una sentencia de muerte para tu vida. Because this is not a death sentence for your life. Aquí no es donde termina tu historia. This is not where your story Y ends. si alguna vez vas a salir del valle, And if you're ever going to come out of the valley, número 3, number 3, ignora a los habitantes del valle. ignore the valley dwellers. Porque es fácil permanecer en el valle Because it's easy to remain in the valley cuando estás rodeado de personas que también se detuvieron en el valle. when it's surrounded by people that also stopped in the valley. Es fácil permanecer en el valle cuando te rodeas It's easy to remain in the valley when you surround de yourself de otros habitantes del valle. by other valley dwellers. Y los habitantes del valle And the valley dwellers son personas que siempre miran hacia are atrás. people who always look back. Nunca miran hacia adelante. They never look forward. Siempre están hablando de lo que fue. They're always talking about what was. Nunca hablan de lo que podría ser. They never talk about what could be. Son las personas que en el momento It's the people that in the moment que comienzas a tomar pasos, that you begin to take steps, quieren alarte hacia atrás. they want to pull you back. En el momento que tú sales de tu tienda In the moment that you come out of your tent y quieres comenzar a caminar, and you want to start walking, estas personas te dicen, these people say to you, ¿qué tú crees que eres mejor que nosotros? what, you think you're better than us? Y intentan hacerte sentir culpable And they try to make you feel guilty para que te quedes con ellos en el valle. so that you can stay with them in the Y valley. tú ya conoces algunas personas de esas And you already know some people que like te this dicen, oh, ¿vas a la iglesia? that say to you, oh, you go to church? ¿Te crees que eres muy santo? What, you think you're holy? Los habitantes del valle The valley dwellers, quieren retenerte allí. they want to keep you there. Por eso ten cuidado con las voces que dejas entrar a tu vida. This is why be careful about the voices that you allow into your life. Porque los habitantes del valle Because the valley dwellers siempre te dirán, will always say to you, así es como siempre ha sido. this is how it's always been. Las cosas nunca cambiarán, Things will never change. las cosas nunca mejorarán. Things will never get better. Tú nunca podrás ser un buen padre, You will never be a good parent. nunca podrás tener un buen matrimonio You'll never be able to have a good marriage que sea ejemplo para los demás. that is an example for others. Nunca saldrás de la pobreza, You will never come out of poverty. nunca saldrás de esta disfunción generacional, You'll never come out of this generational dysfunction. nunca podrás romper esta adicción. And you'll never be able to break free of this addiction. Porque los habitantes del valle Because the valley dwellers, quieren mantenerte en el valle. they want to keep you in the valley. ¿Sabes por qué? And do you know why? Porque los sueños mueren en el valle. Because dreams die in the valley. La visión muere en el valle. Vision dies in the valley. Tu potencial muere en el valle. Your potential dies in the Y valley. en el momento que sales de tu tienda, And in the moment that you come out of your tent, esas personas se sienten incómodas. those people feel uncomfortable. Porque tu fe ilumina la falta de fe de ellos. Because your faith shines on their lack of faith. Tu esperanza ilumina su falta de esperanza. Your hope shines on their lack of hope. Tu progreso ilumina su falta de voluntad para moverse. Your progress shines on their lack of wanting to move forward. Y los estás haciendo sentir incómodos And you're making them feel uncomfortable por los pasos que estás dando. because of the steps that you're taking. Así que ignora a los habitantes del valle. So ignore the valley Y dwellers. número 4, And number 4, rodéate de creadores de camino. surround yourself with trailblazers. Rodéate de gente que se niega a quedarse en el valle. Surround yourself with people that refuse to stay in the valley. Rodéate de gente que sigue caminando. Surround yourself with people that keep walking, Gente que se sigue moviendo. people that keep moving, Gente que sigue creciendo. people that keep growing, Porque su acción te desafiará. because their actions will challenge you. Su movimiento te motivará. Their movement will motivate you. Y observa y mira muy bien And watch and see que a medida que tú te mueves, that as you move, tú también animarás a alguien más. you will also encourage someone else. Por eso es vital que te rodees de las personas correctas. This is why it's so vital to surround
yourself with the right people. Tú los necesitas y ellos te necesitan a ti. You need them and they need you. No podemos atravesar el valle solos. We can't pass through the valley alone. Por eso es tan importante formar parte de un grupo pequeño. This is why it's so important to be part of a small group, Un grupo de creadores de camino. a group of trailblazers Que se ayudan mutuamente a avanzar en su jornada. that help each other mutually in their journey. Tenemos que darnos cuenta de lo siguiente, lo puedes escribir. We need to realize the following, and you can Número write this 5. down. Number 5. Las cimas de las montañas no producen frutos, solo los valles. Mountaintops don't produce fruit, only valleys do. ¿Alguna vez has visto la cima de una montaña? Have you ever seen a mountaintop? Hay mucho hielo, There's a lot of ice, hay mucho viento, there's a lot of wind, pero nada de fruto. but there is no fruit. Porque el fruto se da en el valle. Because the fruit grows in the En valley. el valle se produce el crecimiento. In the valley is where growth is produced. En el valle se desarrolla la perseverancia. In the valley is where perseverance is produced. Y Dios usa el valle para hacerte más fuerte, And God uses the valley to make you stronger, para hacerte mejor to make you better, y para hacerte crecer. and to make you grow. Mira lo que dijo el apóstol Pedro. Primera de Pedro capítulo 1. Look at what the Apostle Peter said. Así que alégrense de verdad. Les espera un gran gozo inmenso. So be truly glad, there is wonderful joy ahead. Nos gustaría que ese versículo terminara allí. We would love for this verse to end there. Les espera un gozo inmenso. Amén. Disney y donas. There is wonderful joy ahead. Amen. Disney and donuts. Eso es lo que estoy pensando cuando miro eso. That's what I'm thinking when I see this. Pero el versículo no se detiene allí. But the verse doesn't stop Mire there. cómo sigue diciendo. Look at what it continues to say. Aunque tienen que soportar muchas pruebas por un tiempo breve. Even though that you must endure many trials for a little while, Estas pruebas demostrarán que su fe es auténtica. these trials will show that your faith is genuine. Está siendo probada de la misma manera que el fuego prueba y purifica el oro. It is being tested as fire tests and purifies gold. Aunque la fe de ustedes es mucho más preciosa que el mismo oro. Though your faith is far more precious than mere gold. Entonces su fe, al permanecer firme en tantas pruebas, les traerá mucha alabanza. So when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise. Gloria y honra en el día que Jesucristo sea revelado a todo el mundo. And glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. Porque en las manos de Dios, Because in the hands of God, tu valle siempre producirá algo de valor. your valley will always produce something of value, Como una prueba que purifica el oro. as a test that purifies gold. Quiero contarles que el año pasado, en diciembre, I want to tell you, last year in December, mi familia y yo fuimos a Georgia. my family and I went to Georgia. Y llegamos a un lugar donde íbamos a ir a la cima de una montaña. And we got to a place where we were going to go to the mountaintop. Nos bajamos del carro We got out of the car, y el anuncio decía 3 millas. and the sign said 3 miles. Cuando miré 3 millas, When I saw that it was going to take 3 dije, no, yo miles, no voy por ahí. I said, I'm not going. Pero no eran tanto las millas. But it wasn't so much the miles. Mire, era el frío que estaba haciendo. It was because it was so cold. Y además un viento que estaba soplando And fuerte. the wind was blowing so Mire, hard. yo bien abrigado y con guantes. Listen, I was so bundled up and wearing No gloves. sentía mis manos. I couldn't feel my hands. Las tenía completamente dormidas. They were completely asleep, Le dije a mi familia, numb. pueden irse sin mí. And I said to my family, you can go without me. Yo no voy a torturarme para allá. I said, I am not going to torture myself over Se there. enojaron conmigo. And they got mad at me. Trataron de convencerme, pero no les funcionó. And they tried to convince me, but it didn't work. Así que ellos se fueron. They left. Yo había caminado como unos 50 pasos. I had walked like 50 steps. Allí me regresé. And there I came back. Fui a la máquina, saqué un chocolate calientito. I went to the machine. I got myself some hot Me chocolate. metí a la ven, la encendí y puse la calefacción. I got in the van. I turned it on. I turned on the Me heater. recosté hacia atrás. I laid back. Esas eran vacaciones para mí. That was my vacation.
Allá afuera eso era una tortura. Outside, it was torture. Un par de horas ahí venían riéndose, emocionados, A few hours later, they were coming, laughing, excited, compartiendo la experiencia sharing the experience. y empezaron a compartirme fotografías que tomaron de la cima de la montaña And they started sharing pictures that they took of the top of the mountain y varios videos. and several videos. Yo vi que su meta era hacerme sentir mal I saw that their goal was to make me feel bad porque yo no quise ir. because I didn't want to go. Mire aquellas fotos. Listen, I saw those pictures. Qué belleza, qué vista de esa cima de esa montaña. It was so beautiful. The views from the mountaintop were beautiful. Pero no me hablaron mucho de la cima de la montaña. But they didn't talk much about the Me mountaintop. me mostraron todos los videos They showed me all the videos que tomaron en la jornada antes de llegar a la cima de la montaña. that they took of the journey before they got to the ¿Y sabes mountaintop. qué? Lograron hacerme sentir mal. And you know what? They were able to make me feel Dije de bad. lo que me perdí. And I said, I missed out. Pero era tarde. But it was too late. Me encanta lo que Billy Graham dijo. And I love what Billy Graham says. Las cimas de las montañas son para las vistas y la inspiración, Mountaintops are for the views and inspiration, pero en los valles se cultiva el fruto. but fruit is grown in the valleys. Se obtienen vistas desde la cima de una montaña, You get views from the mountaintop, pero el valle produce crecimiento. but the valley produces growth. Por eso puedo decirte lo siguiente: This is why I can tell you the following. podemos disfrutar a Dios en la montaña, pero lo conocemos en el valle. We get to enjoy God on the mountain, but we get to know Him in the valley. Me encantan las cimas de las montañas, I love mountaintops, pero wow, but wow, cómo vengo a conocer a Dios how I come to know God de una manera más profunda in a deeper way en el valle de la vida. in the valley of life. Aprendo más de Dios en los valles, I learn more about God in the valleys. porque la verdad es que no te vuelves más fuerte Because the truth is, you don't become stronger cuando las cosas son fáciles. when things are easy. Las experiencias más importantes de tu vida The most important experiences in your life no es cuando todas las cosas son fáciles. is not when everything is easy. Lo aprendes en el valle. You learn that in the Te valley. vuelves más fuerte en el valle. You become stronger in the valley. No aprendes mucho cuando todo sale según lo planeado You don't learn much when everything turns out as you y planned todos se comportan como tú querías que se comportaran. and everyone behaves the way that you wanted them to behave. Pero las lecciones más grandes e importantes que yo he aprendido en mi vida But the greatest and most important lessons that I've learned in my life como seguidor de Jesús, como esposo, como padre, as a follower of Jesus, as a husband, as a father, son cuando los momentos se han puesto difíciles. it's when things have gotten difficult. Ahí es cuando Dios nos hace crecer. That is where God makes us grow. Y eventualmente llegarás al otro lado. And eventually you will make it to the other El side. Salmo lo dice. Psalm says it. Atravesando el valle de Baca, lo convierte en región de manantiales. As they pass through the valley of Baca, they make it a place of springs. También las lluvias tempranas cubren de bendiciones el valle. The autumn rains also cover it with pools. Esa es una imagen de bendición. And that is an image of blessing. Y dice, irán de fortaleza en fortaleza y cada uno se presentará delante de Dios en Sión. And then it says they go from strength to strength till each appears before God in Zion. Entonces el Dios que está contigo So the God that is with you te sostendrá hasta que llegues al otro lado. will sustain you until you get to the other Y side. aquí está el último punto, número And 6. here's the last point, number 6. Te vuelves más fuerte cuando das pasos hacia adelante. You get stronger as you take steps forward. Dios te está llamando hacia adelante. God is calling you forward. ¿Cómo atravieso el valle? How do I pass through the valley? Un paso a la vez. One step at a time. Estoy allí de pasada. I am just passing through. Por eso voy a seguir caminando. This is why I'm going to continue to Pueda walk. que esté en el valle ahora mismo, Whether I'm in the valley right now, pero no voy a vivir en él. but I'm not going to live in it. Pueda que esté en el valle, I could be in the valley, pero mi hogar no está en este valle. but my home is not in this Solo estoy valley. pasando por aquí, I'm just passing through porque here siempre hay un próximo paso adelante. because there's always another step forward. Por ejemplo, podría ser orar de nuevo, For example, it could be to pray again. podría ser conectarte a una iglesia. It could be to connect with a No church. tiene que ser esta. It doesn't have to be this one. Podría ser perdonar a alguien. It could be to forgive someone. Podría ser unirte a un grupo pequeño It hoy. could be to join a small group today. Podría ser pasar
la clase de los próximos pasos que tenemos. It could be going through the next step classes that we have. Y que seas parte del equipo aquí en la iglesia. And become part of the team here at church. No sé cuál será tu próximo paso, I don't know what your next step pero te is, volverás más fuerte a medida que sigues avanzando. but you will become stronger as you keep moving forward. Dios te llama a salir de esa tienda hoy God calls you to come out of that tent y today seguir caminando. and keep walking forward. El valle no significa que eres débil. The valley doesn't mean that you're weak. El valle solo significa que te estás poniendo más fuerte. The valley only means that you're becoming stronger. Te pones más fuerte And you become stronger cuando sigues caminando hacia adelante. when you keep moving Te forward. invito a que cierres tus ojos y inclines tu rostro. I invite you to close your eyes. Thank you so much for watching the message. Muchas gracias por ver el mensaje. Subscribe to this channel so you won't miss a video and share it with a friend. Suscríbete a este canal para que no te pierdas un video y compártelo con un amigo. Also, we want to encourage you to partner with us through your giving. También queremos animarte a que te unas con nosotros a través de tu dar. We can take this message further and faster and make a difference in the lives of so many people. Podemos llevar este mensaje más lejos y más rápido y hacer la diferencia en la vida de muchas personas. You can give using the link below or by visiting our website at myvisionchurch.org. Puedes dar usando el link abajo o visitándonos en nuestro sitio de web at myvisionchurch.org. We love you so much and we're looking forward to seeing you back here next time. Los amamos mucho y esperamos verlos nuevamente la próxima vez.